para penggemar musik tahun 70-an pasti sudah nggak asing lagi nih dengan Sang Tritunggal. Sang Tritunggal yang terdiri dari Eros, almarhum Chrisye, dan almarhum Yoki selalu berhasil membuat para penggemarnya terbawa suasana dari lagu-lagu yang pernah mereka bawakan. Untuk kembali mengenang karya-karya dari Sang Tritunggal, terciptalah sebuah konser dengan tema Tembang Persada Sang Tritunggal yang digelar pada Jumat 1 Februari 2019 lalu. Konser ini bertujuan untuk mengobati rasa rindu para penggemar Sang Tritunggal dan untuk bernostalgia dengan lagu-lagu karya Eros, Chrisye, dan Yoki. Konser ini dimeriahkan oleh Marcel Siahaan, Harvey Malaiholo, Bonita, Barsena, dan Wizi yang berhasil menghipnotis para penonton dengan membawakan lagu-lagu karya Sang Tritunggal dengan begitu meriah. Untuk smart viewers pecinta lagu 70-an yang ketinggalan dengan konser Sang Tritunggal, jangan sedih ya, karena lagu-lagu dari Sang Tritunggal masih akan selalu ada di platform musik kesayangan kalian.